Nyob zoo os cov me phooj ywg, nej sim saib kuv tsob no mas loj loj li na, kuv cog lub niag tais me me li no xwb es kuv tsob niag no loj loj siab siab txij duav li no lauj. Kuv tseem hais tias tawm xav mawm no ces kuv hloov rau lub tais loj loj. Tuaj ib co niag kaus ntau ntau no es kuv tseem muab riam hlais ib co niag ntau ntau pov tseg. Tuab tuab ces tsis pham no kuv tseem muab hlais ib co ntau ntau pov tseg. Kuv cog ob tais, ib tais plaub tug plaub tug es tuag tas ib tais. Ib tais uas kuv thaij thaij duab rau nej ntawd saib ntawd, tsob tshuaj zoo kub hnyiab no na. Tsob no zoo los tseem caws thiab os. Es kuv cog tau tsob no kuv thaij thaij rau nej saib ntawd, ces tib neeg tuaj thov ces kuv hlais cov nplooj no rau lawv ces tub qaug kuv tsob ntawd cia li tuag tag na. Cov no tuag mas tsis yog tuag nplooj ua ntej na, tuag mas koj yeej pom nws yeej zoo zoo ntsuab li no tab sis mas tos koj pom ces hauv paus lwj tag, lwj hauv paus tuaj mus, ces tshuav cov nplooj xwb. Tos koj pom vau vau ces koj saib ces hauv paus twb lwj tag, puag hauv paus puag hauv av tuaj mus lawm. Ces ib tais nws lwj tag lawm ces kuv rov qab mus yuav dua tau plaub tug cog ces kuv niag ntxhais ho yuav tau plaub tug tuaj thiab ces muab cog tau ob tais. Ces ua cas nyuam qhuav pib zoo xwb ces tib neeg tuaj pom ces lawv thov ces kuv rov qab hlais cov nplooj no rau lawv ces ib tais tuag tag nrho thiab. Tuag tag nrho lwj tag nrho thiab ces tshuav tais no ces lwj peb tug thiab, ces tshuav ib tug loj loj no na. Ces tus no ces kuv ywg cov niag zaub kig thiab plhaub qe thiab tawv qos yaj ywm thiab tawv txiv tsawb tsau ua ke, muab tsuav mos mos tsau ua ke na. Ces kuv muab ywg tim no qos yaj ywm ntau ntau ces kuv tsis yog xuas cov tawv xwb ho me nyuam yuav yuav los ces kuv yeej, me nyuam lawv tsis noj ces noj tsis tas ces pheej zoo zoo lawv pheej yuav lwj ces kuv muab ob peb lub niag coj tsau xyaw li plhaub qe xyaw cov niag tawv txiv tsawb li na ces kuv muab tsau ob peb hnub lwj lwj ces kuv muab zuaj ces kuv muab lim mus ywg ces ywg tsob niag uas kuv tsob niag tshuaj txaij tod los zoo zoo ces xyoo no thiaj tawg tawg paj txi txi txiv. Cov txiv siav siav daj daj mas qab qab zib lawm. Tawg cov paj dawb dawb zoo zoo nkauj. Nej txhob qw qw hos. Tsob niag no los loj loj li no kuv pom India lawv cog, lawv cog lawv tsis cog av zoo zoo, kuv cog es kuv pheej yuav av chiv zoo zoo los cog. Ces zoo zoo ces pheej tuag lawm pheej lwj lawm thiab thaum nws zoo zoo tuaj nws nyob pheej tsis khov pheej tsis muaj, zoo nkaus hauv paus pheej ua duj de duj de pheej yuav vau pheej tsis muaj zog. Ces kuv thiaj li muab cov niag av xyaw tsis pob zeb coj los cog rau no ces kuv tseem khaws cov niag pob zeb coj los tso ncig lub niag hauv paus xiab lub hauv paus thiab ces nyob ces thiaj khov khov. Tab sis qhov kuv txhos pas no mas yog tsob niag loj dhau heev na es pheej cov niag nplooj pheej mus ntas mus deb deb no kuv thiaj pheej khi cov niag nplooj kom sawv ntseg me ntsis na. Tsob no na es loj loj li no lawm. Es kuv qhia tshuaj rau nej, tsob no ces kuv lam thaij rau nej saib hais tias kuv ywg ub ywg no es loj loj no. Yus cov tshuaj mas cov laus caiv tsis pub de de, neeg de na. Kuv cov tshuaj es kuv tsob nkaj ntoo kuv thaij thaij rau nej saib ntawd, es tus tus leeg noj los zoo hos no. Yus me nyuam es mob mob plab es de coj los tsau dej kub haus es yus tau me nyuam sai sai los yeej zoo ntawd mas. Kuv txawb nraum zoov es neeg tuaj neeg pheej de de ces kuv tsob ntawd twb loj loj li ntawd tab sis cia li tuag tas na. Es neeg tuaj neeg de de pheej tsis hais yus na es tuag tas na. Ho cov lawv tuaj lawv tsis hais yus lawv pom ces lawv cia li dob lawv twj ywm pais cog lawv tuaj qhia kuv tias cas tuag tas tsis ciaj no na. Ho kuv li kuv cog tshuaj mas tshuaj huam huam, ib txhia tsis muaj hmoo cog tshuaj lawm, hmoov tsis zoo, cog tshuaj tsis huam thiab muaj ib txhia tib neeg de yus tsob tshuaj yus tsob tshuaj tuag thiab na. caiv os, cov laus yeej caiv tsis pub de os yus tej tshuaj os. Es kuv cov tshuaj no mas kuv yuav mus ub no mas kuv yeej xaj nraim kuv cov me nyuam tias, nej cov neeg tuaj nej txhob pub de kuv cov tshuaj mas tuag tuag na. Yog hais tias leej twg yog nej los kom lawv txhob de de, kuv los lawv mam tuaj hais kuv, kuv mam de xwb, lawv txhob de de kuv cov tshuaj. Lawv tsis muaj cai de de kuv cov tshuaj na. De kuv cov tshuaj tuag kuv kom lawv them nyiaj os. Tsis pom tias ib tais li no mas cim cim plaub tsib caug caum ho. Kuv tseem hais kuv cov me nyuam ntawd na. Es hnub no es kuv pom, kuv qhia tshuaj rau nej. Hnub no es kuv pom ib co tib neeg es mus luaj teb es mag nkawj plev plev a, es kuv qhia tshuaj rau nej na. Kuv tus neeg no mas, kuv niag neeg no nkawj plev daiv plev los kuv tsis o li os. Nkawj dig muag nkawj liab siav plev los kuv tsuas o lub pob luaj nkaus lub taub ntiv tes xwb, kuv tsis o li na. Ho yog niag tshaj cum tej tom mas tom tas yeej tsis paub tias tom qhov twg li os. Yeej tsis ua pob tsis ua dab tsi yeej tsis paub tias tom qhov twg li os. Ho yog niag ntseeb nyog nim no ntab tej plev xwb mas thaum plev tam sim ntawd ces seb nws niag ko tw ntsia qhov twg ces tsuas pom qhov ntawd xwb os. Tshem niag ko tw ces ib ntsis yeej tsis pom li os. Kuv twb tsis o li no li os. Peb tuaj nyob Meskas teb no mas cov niag ntab teb chaws no mas zoo li niag muv tab sis niag dawb dawb os. Cov loj kuj muaj cov me kuj muaj, mas plev mas mob mob tab sis yeej tsis o thiab, tab sis mob mob. Muab mag plev mas mag kaum tawm tes li os, tsis o tsis ua cas li tab sis yog mob mob xwb os. Kuv qhia tshuaj nej, nej cov uas mag mag es nkawj plev a, kuv es ua daus no es daiv ya loo npawg no npaum nkaus leej twg xa tib maum roob rau kuv taub hau, kuv niag nus wb na, es twb tsis o li wb npaws tu nrho. Tau ntshe 20 tawm xyoo wb tsis txawj ua npaws tuaj ntxiv li xwb mas. Es cav zoo tshuaj kawg mas, wb cav tsis ua npaws li cav zoo tshuaj kawg rau wb xwb os. Es nej, cas nej o o qhov muag xaws tas. Kuv cov me nyuam kuv tuaj yug Meskas teb no es tshaj cum tom xwb es o loj na. Tshaj cum tom xwb es o loj loj es o tej niag daim luaj ib xib o loj ntawd, tab sis kuv mas tshaj cum tom mas tom tas twb tsis paub tias tom qhov twg os. Tab sis cas xyoo tas los no es tshaj cum tom kuv tas kuv hnov yuav txob txob yus qhov nqaij os tshaj cum tom ntawd na. Ho yav tas los mas twb tsis hnov ua cas li. Nim no yus laus tej yus roj ntsha tsis tshua muaj zog. Es kuv qhia rau nej hais tias tshuaj zoo, nej npaj nej tsis npaj dab tsi los nej, yog hais tias dab tsi tom nej es yog qhov zoo tso zis ces nej tso zis ntxuav, tso zis ywg xwb mas ces zoo thiab zoo kawg thiab. Nab tom dab tsi tom, kab tshooj tom dab tsi tom los kav liam, qhov zoo tso zis ntxuav ces nej tso zis ntxuav kiag xwb. Ho yog tias nej tsis tso zis ntxuav ces nej sim saib nej cov phooj ywg uas mus ua ke ntawd seb leej twg muaj quav ntsej nplaum na. Es nej dig kiag quav ntsej nplaum los es nej muab niag ko tw uas ntsia kiag ntawm yus qhov nqaij ntawd tshem kiag ces nej nyem kiag lub ntshav ntawd tawm kiag ces nej dig kiag qhov quav ntsej nplaum los nkaus rau xwb ces tsis o li os. Tsis mob tsis o li os na. Yeeb twb zoo tsis npaum quav ntsej nplaum os. Quav ntsej nplaum tseem zoo tshaj os. Yeeb rau los tseem mob, tseem mob tseem ncu tseem o thiab os. Tsuas yog tsis o heev xwb os, tsis mob heev xwb os. Quav ntsej nplaum mas rau rau mas tsis mob tsis o li os. Nej sim sim seb puas ntxim nej os. Quav ntsej nplaum na, seb nej cov phooj ywg es nej ua ke ntawd puas muaj leej twg muaj quav ntsej nplaum ces dig kiag quav ntsej nplaum los lo kiag rau lub qhov es nim no niag ko tw nkawj plev no na. Qhia nej ntawd. Ho ib qho, zuam nej mus luaj luaj teb hav tsawb zuam tom tom nej a, muaj ib co quav ntsej txua mas kuv niag txiv mas lawv hu ua niag pov zuam no xwb, rau qhov quav ntsej txua Zuam mas nkag mus tom hauv lub qhov ntsej nkaus xwb. Lawv twb hu nws ua niag Pov Zuam no xwb na. Es kuv qhia rau nej hais tias Zuam tom nej mas, nej yuav muab tus Zuam ntawd mas, nej yuav tsum hom peb khau tsiav rau na. Yuav tsum hom peb khau tsiav rau tas mas nej mam muab tus Zuam ntawd de na, mas lub taub hau los yog nws ob tug kaus ncauj thiaj tsis tu rau nej lub qhov nqaij, mas nej lub qhov nqaij ntawd thiaj tsis voos voos na. Yog nej tsis hom khau tsiav rau ces nej muab nws tshem ces nws ob tug kaus hniav los yog nws lub taub hau tu rau hauv nej lub qhov nqaij ntawd lawm ces nej lub qhov nqaij ntawd voos voos tsheej ob peb hlis pheej tsis zoo na. Es kuv qhia tshuaj no nej na. Es kuv tham tham ob peb qho es nej ua siab ntev mloog na. Kuv qhia tshuaj no rau nej, kuv pom nej mus luaj teb es nej mag mag nkawj plev, qhov muag xaws ntiag es kuv qhia rau nej xwb os na. Es nej cov nyob Nplog teb nej xav kawm ces kawm mus siv rau nej na. Kuv qhia nej mas kuv qhia yam kuv twb siv kiag rau kuv tus kheej xwb kuv thiaj qhia nej os. Kuv tsis yog hnov tom tej los es kuv lam qhia nej na. Kuv siv kiag kuv mam qhia nej, kav tsij kawm mus siv. Nej cov mag mag ntseeb mag nkawj plev nej thiaj es o o no nej thiaj paub siv rau nej na. Ib qho nej muab cov ntawd los tau ho, nej yuav lub niag es peb txhawm txhawm ntsws peb pheej yuav los niag niag ntawd na, lub niag liab liab es nej muab co nrov tauj lauj tauj lauj hauv na. Es txhawm ntsws tuaj es pheej muab niag niag ntawd na, qhov ntswg nqus nqus ntawd na. Nej yuav lub ntawd nej npaj lub ntawd thaum twg dab tsi tom, tsis hais nab tom dab tsi tom los tsuav yog tus kab nqe kab dab tsi muaj taug tom los nkawj plev daiv plev. Nej muab lub niag ntawd tsoo kiag es nej muab lub niag nrauj lawj nrauj lawj hauv coj los hov kiag pleev los yeej tsis o li, yeej zoo kawg li thiab mas. Nco ntsoov lub ntawd yog lub niag peb txhawm txhawm ntsws peb yuav los niag niag es peb muab co pheej nrov nrauj lawj nrauj lawj na, lub niag liab liab ntawd. Es kuv tsis paub lub ntawd yog npe hu cas, peb pheej tias lub niag tshuaj zoo txhawm ntsws xwb a na. Es ua li ntawd lawm, ua tsaug ntau os, leej twg tsis nyiam mloog no mas ho mus mloog cov nej nyiam os. Es nej txhob cem kuv na. Kuv yog niam Pov xeem Yaj os.